Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pram ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơsa. Mơ̆ng anai mơi kơ lŏm pơpăng mĕt wa, plơi pla, mơnit anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lĕ. Ruă ruê kơ ƀing tơlơi hơdip ƀing rŏh, lĕ tơ̆ng ñăm čŭp čhur kơ ƀing mơnuih ƀôn sang, mơ̆ng tơčar Dega ta. Ră anai lŏm ta, ta ƀuh hiư̆m pă mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta ră anai kơ lĕ tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ ñu ngă mơneč, krah hơdră hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai lĕ, ñu lĕ, kơ ană ƀôn sang ta thâo hil mơneč kơ ƀôn sang plơi pla ta pô đôč. Yua hơget lĕ ñu ƀu hil ôh, ñu ƀu ƀuah kơ čar Mi. Yua hơget ñu ƀu ƀuah kơ čar mơkăn. Grip hrơi. Lĕ anai kơ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam yơh soh ñu lĕ. Hiư̆m pă čar arăng tơmô soh ôh ñu lĕ. Yua anŭn ană ƀôn sang ta brơi ih thâo klă anai tring ih, ƀing ih lăng video kơ mơi, hăng tơlơi ih tơña, ih lĕ klĕ. Tui kơ mơi mơdah anai lĕ, pih păng prăk ayăt mơi lĕ, phung rŏh, ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng, ƀu djơ̆ Trung Quốc ôh. Rŏh kơ mơi anai lĕ, ană mơ̆ng tơñar, Dega mơi lĕ, rŏh ñu ƀing Yuan. Mơ̆ng pă pô hlơi tŭ juă kơ mơi, pô anŭn yơh mơi pơdah đĭ krăp hrơi mông, kơ tơlơi soh sat, tơlơi čăm piêng, tơlơi ngă sat ană tring plơi pla ta. Yua anŭn ƀing ih mĕt wa ană tring ah, tơdah ƀing ih mă bruă asâo Yuan, hlâo ih či hiăp, hlâo ih kiăng yet lĕ, ih pơmĭn hlâo. Yua anŭn cộng sản hơnai lĕ ñu ƀu thâo ôh kơ bruă ta ngă. Kơnơ̆ng ñu thâo lĕ, hiư̆m pă ñu thâo, ñu thâo kơ ta kiăng mă lŏn ala ta pô đôč. Pơ tơlơi pơmĭn ta, tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông, ñu ta ƀuh ôh. Yua ih ƀuh mơ̆, ră anai, kơnuk kơna cộng sản kơtang, kơtang ih lĕ ñu kơtang kơ ñu ngă, bruă kơtang jai. Ƀôn sang ta, ñu lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta mơnuih đuaĭ đač. Ƀu hmâo nua, ƀu yôm, ƀu anih, ƀu kơnưl, ƀu hơkŭm ôh. Laih dơ̆ng mơnuih ƀu hmâo lŏn ala, hmâo phŭn akha ôh ñu lĕ. Tui hluai ñu kiăng ngă. Yua anŭn tơlơi anai Dega News anai lĕ grăp hrơi mông, đung đĭ. Mơguah anai kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Ta tơnap yua kơ hlơi. Brơi ta thâo anŭn kah ta tui krŭ. Brơi ta thâo anŭn kah ta hmâo tơlơi gum gôp. Brơi ta ƀuh jơlan anai kah ta tui pơkơdơ̆ng. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai ƀôn kơbui. Mơi grăp hrơi mông đĭ duah tui sem. Pih păng. Jring jrê đe pơnar kơ hô sting. Ta ƀuh. Ka ƀuh hmâo pran jua tơlơi gum gôp yua hơget. Ñu đing ñu thâo ƀu thâo krăn ôh lŏn čar hlơi iăt ñu. Ñu hmư̆ ră lĕ Yuan ngă. Samơ̆ ñu ƀu ka ƀu thâo klă ôh. Sa lĕ ñu ƀu thâo klă ôh, dua lĕ tơlơi pơmĭn ñu, thâo hmâo thâo mơdah lŏn čar anai. Ta ngă pơkơdơ̆ng đôč ta pô thâo hmâo ôh, ƀu yơh. Mă tơlơi anai anai ta tŭ ai hĭ. Mi ñu kiăng nao mơ̆, Yuan ñu kiăng nao mơ̆, Dega ta ñu kiăng nao, tlâo jơlan ƀơi ñu kiăng rơbat. Tơdah ñu thâo pơñen, lŏn ala ñu pô, plơi pla ñu pô, ñu hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ ôh. Yuan tŭ jrê đĭ pơnar tŭ ta nao, sa tơlơi khăp kơ lŏn čar. Pap kơ mĕt wa ană tring ta. Anŭn yơh tơlơi yôm kơ ta tŭ čang rơmang kơ anai. Anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi yet lĕ ră ruai ră anai lu ană mơnuih wơ̆t tŭ pơ Mi dih, wơ̆t tŭ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t đuaĭ Thái anai. Ri mơ̆ng Việt Nam tơ kiăng truh pơ čar Thái ƀu lĕ ta hur har ta mơ̆ lĕ lăng tŭ juă mă lŏn ala kiăng rơkâo rơngai tơlơi đaŏ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu pơp tơlơi lông lăng ră tơña tơ ñu hiư̆m pă. Pơdah pơpih tơlơi ñu kiăng. Ñu lĕ dah kâo hiăp biă lĕ arăng hil lĕ kơ kâo. Ih ƀuh ñu lĕ. Tăp năng rah lui hồ sơ kâo yơh kâo hiăp ƀơi UN. Kâo kiăng lŏn čar ƀu tui kâo, kâo lĕ đaŏ. Ih ƀuh yơh. Ih nao ƀơi anăp arăng, ih nao pơ Mi kơ kaĭ mơ̆. Ta anăm pơdŏp ôh bruă kơ ta kiăng. Pơ bruă tui, brơi ƀu brơi lĕ bruă quyền arăng. Pơ ta ƀah ta quyền ta kiăng, ta khŏm dah ta anŭn. Anai lĕ rơwe kơ mơi hiư̆m pă kơ pơdơ̆ng mă tơlơi soh Việt Nam đôč, ih ƀuh yơh. Ƀing Yuan hiư̆m pă tơlơi Mi ñu hmâo tơlơi soh. Trung Quốc ñu hmâo tơlơi soh, sua lŏn Việt Nam. Kơ ƀu lĕ hiă anŭn ñu lĕ. Kơ mơi pô, mơ̆ng tơña Dega, ƀu djơ̆ mơi rơkâo kơ lŏn čar Trung Quốc ôh. Ƀu djơ̆ mơi rơkâo kơ čar Mi, kơ čar Prăng ôh. Mơi rơkâo lŏn mơi brơi Yuan dŏ sui thŭn jum blan laih. Dŏ anih lŏn tơpơngư ta. Kiăng brơi kơ lŏn ala kơ mơi. Kiăng ñu hmâo hrăm, ñu ƀuh tơlơi phiăn luă gŭ kơ pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn wa, anŭn mơi tơña, mơi pơdah, mơi lĕ. Ƀu djơ̆ mơi rơkâo lŏn Mi ôh. Đa lĕ hiư̆m kơ lĕ rơkâo lŏn čar, pơkih lĕ kơ đaŏ, hiư̆m pă tui kơ, ñu rơkhin kơ rơkâo lŏn čar. Tơlơi đaŏ mơi hmâo laih. Ƀu Ƀu djơ̆ mơi hmâo tơlơi đaŏ, mơi hmâo mă mơ̆ng mơi tŭ tơlơi đaŏ, mơi hmâo tơlơi đaŏ laih. Tơlơi rơngai mơi ka hmâo anai, lŏn čar pô ka hmâo anai. Yua anŭn mơi pă brơi ƀuh klă. Ană tring ah. Ƀing ta anăm čŏk jơlan ôh, abih bang pă nao pă dŏ anăm wơr ôh, ta jing pô phŭn pô lŏn. Wơ̆t ană biă ta dŏ čar dih, dŏ čar anai ta khŏm hrăm kơ ñu. Tơlơi pơhiăp ană Jrai ta pê ta anăm wơr ôh, Đê hrăm tơlơi Đê, Bahnar hrăm tơlơi Bahnar. Yuan, Jrai hrăm tơlơi Jrai. Ta anăm lui ôh, tui lĕ đuaĭ ta hrăm ta lui hĭ tơlơi Jrai ta hrăm kơ tơlơi Mi, tơlơi Prăng, ƀôdah tơlơi Thái. Ta wơr hĭ tơlơi ta. Tơlơi anŭn či pơngă kŏk kơđuč mơ̆n wa. Yua anŭn lu mơta mơnuih ta ƀuh ră anai. Bruă ta anai ngă lông lăng, thâm tui thâm đăk, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp tơ anŭn hiam biă pô anŭn ih anăm či hiam kơ ñu. Hlâo tơ ñu sĭ ih pô, ñu sĭ ayŏng adơi. Pơrai kơnung djuai ta pô. Bruă tơlơi bruă ñu đing đôč. Tơlơi pơmĭn ñu lĕ, tơlơi pơmĭn sĕ ih či lah ia đôč. Ƀuh pô dih ñu nao pô dih, ƀuh pô dih ñu nao pô dih. Tơlơi anŭn ƀing ih anăm nao, anăm tui. Tơdah ñu lĕ ta ngă lăng la mơ̆n ah, ngă lăng la met ah, ngă lăng la wa ah, ngă lăng la tơ, bruă thâm tui thâm đăk. Tơlơi tui yua mơta pô, ƀu djơ̆ tui yua kơ Mi, tui yua kơ Prăng ôh. Pơ ta đaŏ kơ ta hmâo, ta đaŏ ta iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi thâo hluh, tơlơi pơkơjăp pran jua, tơlơi pơmĭn. Ta thâo hiăp, ta khŏm hmâo gum gôp. Ƀu djơ̆ ta đaŏ ta iâu laĭ kiăng nao mă lŏn čar Mi. Ƀu djơ̆ ta đaŏ ta kiăng nao mă lŏn Hà Nội Trung Quốc ôh. Ta đaŏ lĕ kiăng sang ta pô lah. Ta jing lĕ pô phŭn pô lŏn laih. Pơ ta ƀu tui rơkâo lĕ kơ lŏn ta pă ta pô anai, hiư̆m pă ta tui hơdip čar arăng lĕ. Yua anŭn ană tring ah. Tŭm klông kơ mơi yơh lĕ. Ta pô ta ƀu ngă hiư̆m pă arăng thâo ngă brơi kơ ta. Ta pô lĕ ta ƀu nao ôh hiư̆m pă arăng thâo nao brơi kơ ta. Ta pô ta ƀu hiăp ôh hiư̆m pă arăng khĭn hiăp brơi kơ ta. Yua anŭn anai. Ih ƀuh mơ̆ hrơi tơm brơi lăm lơ, hrơi tơm brơi, hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih, blan dih. Ih ƀuh laih. Kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih Dak Lak. Hlâo dih. Thŭn 2001. Rŭng răng yua kơ ta nao mơ̆ arăng ƀuh. Arăng thâo krăn ta khăp lŏn čar ta pô. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ră anai arăng lu mơta mơ̆ tŭ đing tơ mơ̆. Pơhiăp lĕ yua kơ ƀing kơpul gih mă bruă anai hiư̆m pă gih ƀu ƀuah kơ čar arăng lĕ. Mơ̆ng gih dŏ mơ̆ng gih ƀuah wơ̆t čar arăng wă. Arăng thâo krăn wă. Ƀu djơ̆ ôh. Mơi ƀuah kơnuk kơna pô ƀơi mă lŏn kơ mơi pô anŭn anai mơi ƀuah. Pô hlơi pơdjai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga pô anŭn mơi ƀuah. Khă dah ră anai ñu mă bruă asâo Yuan tơ mơ̆, ñu tŭ ngă tơlơi soh tơlơi sat, mơi či ƀuah anăn ñu, mơi pơdah rup ñu. Mơi hmâo kơtŭn sam ta lơkŭt ôh ră anai. Mơi mă bruă. Ƀu djơ̆ mă bruă kơ Yuan, ƀu djơ̆ mă bruă kơ Mi, ƀu djơ̆ mă bruă kơ Prăng, ƀu djơ̆ mă bruă Trung Quốc ôh. Gơmơi mă bruă ană ƀôn sang ta lĕ mă bruă gơmơi pô ta pô, ƀu djơ̆ mă bruă brơi kơ arăng. Anŭn kah thâo mơkra. Đa arăng lĕ ƀuh ta tơlơi đaŏ ta ƀu dưi mă bruă ôh, dua čô ôh, khua ôh. Hiư̆m pă ta thâo krăn mơ̆ tơlơi đaŏ arăng lĕ mă bruă dua čô khua, khua hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆. Hiư̆m dua čô khua. Tơdah ih lĕ dua čô khua čơ̆. Ih mơ̆ tŭ ñu, hrơi sa hrơi tơjuh, mă mơ̆ hrơi sa tơ̆ hrơi tơjuh ih mă bruă ih kơmpŭ kơ Ơi Adai. Kiăng hrơi sa đăt ih mă bruă kơ prăk. Ih mă bruă dua čô khua anŭn. Ih nao mă čoh lŏn thơ, ƀơi anŭn ngă bruă anai bruă adih. Ih ngă bruă dua čô khua anŭn. Ta khŏm pơñen abih bang bruă anŭn. Hiư̆m pă mă bruă dua čô khua. Ta hơdip ta hmâo lŏn čar, ta hơdip ta hmâo sang anŏ, ta hơdip lĕ hmâo bruă mă. Pơ ih lĕ hơdip lĕ ƀu brơi mă bruă dua čô khua ôh. Sa ih đaŏ Ơi Adai ôh. Ih sa đaŏ Ơi Adai ih hmâo mơ̆ hă? Mơnơ̆ng ƀu hmâo đaŏ brơi đuaĭ đač hă? Pô đaŏ anŭn kơ hmâo mă bruă mơ̆ kơ thâo pơyơr kơ Ơi Adai. Ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh ta iâu laĭ Ơi Adai wĕ bruă anŭn Ơi Adai mơkra. Pă Ơi Adai tŭ. Tăp năng đaŏ Ơi Adai lĕ arăng tơña anăn ih đaŏ Ơi Adai, hlơi anăn Ơi Adai, kăn thâo. Anŭn ta rơngot biă mă, yua tơ biă mă. Anŭn ană mơ̆ng tơña ƀôn sang ta lu thâo ƀuah, thâo mưč, thâo ñik tơdruă đôč. Tơlơi pơmĭn sa gôp, tơlơi pơmĭn ñu pô, tơlơi krŭ. Amăng pran jua kơ ñu hmâo ôh, yua kơ kâo lĕ anŭn ƀing hlơi ngă asâo Yuan anŭn. Ƀing ñu hmâo tơlơi krŭ ôh. Ñu kiăng tơ kơ arăng đôč. Đa arăng rơmô, đuaĭ tị nạn mơ̆n, ih ƀuh yơh. Hmư̆ arăng lĕ ôh đĭ čar, nao đĭ čar mơ̆n. Ta ƀu plơi lông lăng hiư̆m pă. Ta đaŏ lông lăng ñu lĕ. Ta krŭ lông lăng. Ta anăm lĕ ôh ñu lĕ. Dah ta kơ lĕ Việt Nam mơak mơ̆n ta. Dah tơlơi tui, ta nao pơ anăp mơak. Tơlơi anŭn ƀu hmâo phara, pơdjai kơ ñu pô. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ih thâo krăn. Đaŏ lĕ khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi krŭ lĕ ih khŏm thâo krăn, lŏn čar ih pô, sang anŏ ih pô. Yua lu wơ̆t kơ ruă ruai arăng tơña. Hmâo sĭt mơ̆ lŏn čar, tơña ta. Anŭn ta pơmĭn kơ abih bang ñu tơña anŭn sĭt nik ñu ƀu thâo lu ôh. Ñu pơmĭn ñu dŏ lŏn čar arăng. Tơdah ta pơmĭn ta dŏ lŏn čar arăng anŭn tui lŏn čar Mi, čar Thái, čar Trung Quốc ta hmâo tơlơi dưi ôh. Yua kơ tơlơi, ta lĕ ta hmâo tơlơi dưi. Yua ta dŏ čơng čai đôč. Pơ anai sang ta pô, ƀơi lĕ ta lĕ lŏn ta pô, yua kơ ta yap ta người dân bản địa lĕ. Ta dŏ đing mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Hơget tŭ tơlơi hơdip tŭ yua kơ ta. Hơget truh ang kơ ta lĕ. Ta hơdip yua kơ hlơi. Yua anŭn mơ̆n wa. Anŭn ta kâo pap ñe kơ abih bang tơlơi mơtă, rơyet lĕ ruă ruai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta lu tơlơi kơƀah. Brơi ta tui duah tui sem lu. Ta hlơi ta či, ta lĕ či kơ phun ƀu lŏn. Tơlơi dưi yua ta pô ngă. Ƀu djơ̆ Mi Prăng ôh ngă kơ ta. Anŭn mơ̆n wa, mơguah anai jing bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ih mơ̆ng mơnit mông ƀem đung hăng tơlơi yet lĕ Dêga News, dah brơi kơ ană ƀôn sang brơi ƀuh pơñen lăng pơklă hăng abih bang bruă ta ngă, tơlơi ta hiăp, tơlơi ta pơmĭn, tơlơi tui duah, tui tơña. Mơi hơ̆k mơak, mơi pă ih brơi ah, ƀing ih kăp lăng. Mơi hmâo ta kơt ôh mơi dŏ ataih, mơi nao tŭ jum tơ ih, mơi yet lĕ brơi kơnơ̆ng mơi ruă ruai, brơi ƀing ih thâo krăn, pơñen. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn, tơlơi đaŏ bruă lŏn čar, thâo krăn lŏn čar. Tơlơi hơdip ta pô mơ̆ng pă ta kơbiă ta khŏm thâo krăn kơ amĭ ama kơ mơ̆ng djuai ta pô. Ta mơ̆ng uañ năm kơdŭn sang ta tơkơt. Tơlơi anŭn tơlơi yôm ta. Bơni abih bang, bye bye, ƀing ta ƀôn sang khăp ih.